Nyang keulhèe bak tasawuf, ilmu tasawuf. Nyoe sinoe mi barô bangkét rasa. Oh trok èlmèe bak tasawuf, isinan barô bangkét rasa. Meunyoe ka bangkét rasa mi, meu'ah lôn tapeugah bak droeneuh, bak Nabi na rasul. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa yang tidak pernah bohong. Rasa hana iseumeungeut, nyang seumeungeut jaroe, babah, gaki, rasa hana iseumeungeut. Jép ié laôt, jép ié saboh tima, ié laôt, ibi péng 10 juta, soe nyang tanyong tabeue, tabeue neupeugah. Trok lôn tabeue nyang awai laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah neuh ka ijok péng yue peugah tabeue. Rasa droeneuh item kheun tabeue. Meunyoe meunan bak Nabi na rasul tidak pernah dusta, bak manusia na rasa yang tidak pernah bohong. Watèe trok bak èlmèe tasawuf, isinan barô bangkét rasa. Aw bak ka bangkét rasa neupajoh capli lé mi keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh treng gadeng yue pajoh capli, kiban rasa keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Aw bak ka bangkét rasa, barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet mi, sakét lôn. Lôn khianat mi, meukhianat lôn. Lôn tulông mi, meutulông lôn. Nyoe ban trok malaikat geujak sue, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin," sesuai dengan perbuatan. Uroe nyoe mi munafik teuba bandum. Kiban cara tapeubuet, meunyoe kon melalui pengajian. Nyoe keu belajar, nyoe nyang penting that mi, kon peue laén. Nyoe nyang penting, kon gasing beulagak. Jadi kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan kembali lôn peugah masalah ibnu halal, manusia haleue. Nyoe cara kerja jih. Jadi di antara laén mi, cara haleue kiban tapeugah aneuk geutanyoe ke depan. Mandum kon na aneuk geutanyoe, na aneuk inong, na aneuk agam. Uroe nyoe aneuk inong teuleu, HP bebas, pergaulan bebas, jaga batasi aneuk, leubeh-leubeh aneuk dara. Karena pakon lôn peugah meunan? Sabab uroe nyoe aneuk dara itamong teuntra ngon polisi di Indonesia. Meunyoe uroe jih kon syarat mutlak beuna perawan. Uroe jih aneuk dara itamong teuntra di Indonesia, aneuk dara itamong teuntra polisi beuna perawan. Meunyoe hana perawan hana itueng. Uroe nyoe hana lé perawan dum aneuk dara, maka hana butuh lé lam polisi tamong teuntra beuna perawan. Hana, nyan kalon re. Sabab dari SMP, kaum muslimin berbahagia, aneuk dara sudah hilang kegedisan sekitar 40%. SMA 60%, fakultas 75%. Jadi aneuk dara geutanyoe sabab nyoe le bangai ngon carông. Tawoe keudè taeu aneuk itu ateueh abèe deuet peurumoh teuh, ka peuduek aneuk ateueh abèe meuluweue han ka peusok, mai umon teumanoe peusok luweue. Han jeuet peuduek nyan, roh nyan nyan lam abèe, roh abèe-abèe lam nyan, hana ka deungoe lôn peugah. Deuet inong-inong wai peuduek aneuk manyak ateueh abèe, roh abèe keunan u dalam. Oh ka rayeuk, ka gadih icok lé awak nyoe, iba barangkaho, ipasoe barangkaho pu dah, nyan na puléh bak ka rayeuk. Nyoe kon meuri bangai nyoe neuh. Nyang keujeuet maka lôn peugah jaga, karena pakon? Mi, aneuk dara droeneuh hana lé perawan lheueh neupeukawen ngon saboh agam. Ternyata linto barô nyan merasa putus asa, tidak ada keperawanan aneuk neuh. Nyan droeneuh uroe akhirat 1000 tahun geuyue langue lam ru'uh gob lé malaikat. Mak, neupeugah ilôn kupeugöt meuseujid 100 boh watèe udeb. Pakon lôn neuseksa ya Allah, aneuk ka peukawen ngon aneuk gob hana keugadisan, merasa putus asa. Droeneuh teuseksa gara-gara aneuk nyang keujeuet jaga. Teuma ipeugah lé ureueng, iteupeue teuma linto barô lakoe inong hana lé perawan. Meunyoe hana iteupeue, bangai jih ngon tiang listrik. Hai kiban hana iteupeue, garun tima lam mon jera bak punggong man dia beusangkot tima, kiban hana iteupeue nyan. Nyang keujeuet jaga mi, sabab nyoe luar biasa bahaya nyoe. Sabab jih inoe geupeugah ureueng nyoe meusepele mantong hana peue nyan. Ceurapai-ceurapai droe, teuma manok droe, saboh geureupôh pih hana masalah. Nyoe Teungku Kasem hana woe malam nyoe, hana si ka tuha. Meunyoe watèe muda bèk woe Teungku Kasem, inoe mantong ka teulat. Pih bèk ka peuéh i luwa, ikab glé jamoe. Pat cit, ka peuéh ka sapat ngon dara aju sama nyan sibagoe teungku hana peue. Peuéh sapat ngon dara aju sibagoe teungku. Meunurot droeneuh mak jeuet tapeuteungku droe deungon atra nyan? Kadang pih jeuet. Tapeuteungku droe deungon buka ngon dumpo, ngon nyan hana peugah peuteungku keunan, hai lap nyang teungku keunan. Oi lôn ka tuha lom uroe laén teuh bacut-bacut. Asai toe nyan roh meukeureuja. Nyang keujeuet mi dan sekalian asa syurga jaga nyan. Karena pakon? Geuyue jaga. Dalam agama Islam geupeurintah lé Nabi bak geutanyoe lam agama geuyue jaga watèe tapeukawen aneuk teubunoe ngat meunjadi halal. Nyoe jaga aneuk nyang peurtama beuna ilmu agama. Nyan kan cocok bunoe neupeubuet tanyoe, bèk neukira keu gob, gob han item. Tapi meunyoe singoh neupeugét keubebasan peue nyang neugalak inoe nyan idukung lé laén. Tapi meunyoe keu contoh nyang baik ureuëng payah icok. Jaga nyang peutama ilée ilmu agama beuna. Meunyoe hana agama, aneuëk hana soe peutimang singoh. Sabab Abdullah hamba Allah bunoe, ayah Muhammad, amanah ma Muhammad. Pakon Abdullah hamba Allah, pakon amanah ma Muhammad? Sabab Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyoe geutanyoe nyoe meunyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Meunyoe geutanyoe hamba Allah terpercaya, maka geupiléhlah Abdullah sebagai ayah Muhammad, ma geuh Aminah uswatun hasanah, contoh ngat lahé ibnu halal. Jadi mika. Kemudian geutanyoe setelah geutanyoe mak dan sekalian, tamita aneuëk nyang na ilmu agama untuk aneuëk dan untuk geutanyoe, untuk hidup anak dan keu geutanyoe. Nyang keudua, ureuëng inong geumita nyang na harta, nyang gét rupa. Kemudian nyang keupeuet geumita ureuëng inong, nyang keupeuet nyang bangsawan. Makna bangsawan kon aneuëk Habib, kon aneuëk ulée balang, bék salah. Makna bangsawan nyang na saudara, nyoe deungoe lôn peugah, nyoe keuh nyang peureulée that lôn peugah mi. Bangsawan nyang na saudara, nyang toh inong nyang hana saudara. Lôn ngon droeneuh ngon aneuëk droeneuh keuneuk meukawen, keuneuk meunikah, keuneuk beujeuet suami istri. Tapi sigohlom teujadi, lôn ba tunangan ilée bék icok lé gob. Meunikah 2 thon treuk ukeue. Padahai Allah han geubi ata nyan bak geutanyoe. "Wala taqrabuz zina," han jeuet peutoe ngon buet zina. Tunangan nyan buet zina nyan, peutoe buet zina. Tuhan hana geularang han jeuet meuzina nyan, han jeuet toe. Miseue na inong di Medan tanyoe hinoe di Trieng Gadeng. Meunyoe na barang óh nan meuzina, bék jak keudeh. Jadi nyang han jeuet toe. Jadi meunyoe meunan tunangan aneuëk uroe nyoe tapeutoe ngon buet zina. Watée ka tunangan tiep malam di hawa agam ijak. Nyan, tiep malam ijak. Ibeudôh hawa gampông ijak, itanyong lé ureuëng, "Ku Kasem, peubuet rumoh nyan sabe?" "Peubuet, asai ka malam minggu ka trok, peubuet keunan." Nyan tunangan geuh nyan, nyang geutanyoe jadi jak lé keunan. Nyan, ban tunangan kan ka bebas aju. Ka jeuet jak aju 24 jeuem hana masalah. Jadi kaum muslimin berbahagia, padahai nyan gohlom jeuet keu peurumoh lôn nyang han jeuet jak keunan. Tapi karena ka tunangan gob-gob han jeuet jak lé keunan, lôn hana masalah. Sabab meunoe lagée bak tapeugah bunoe, ka jak tiep malam, tiep malam, tiep malam. Sabab sifeuet ureuëng agam, meunyoe mangat le lét, meunyoe gét le hawa. Nyoe ureuëng agam meunyoe patéh lôn mi. Mangat le lét, meunyoe gét le hawa, nyan ureuëng agam. Yue gohlom jeuet keu peurumoh, hana salah sapeue. Nyan, 24 jeuem jeuet beurangkapeue jeuet. Hana masalah nyan. Hana salah pih sapeue. Tapi meunan jeuet na aneuëk meudua boh, nyan mulai ka salah bang keunong. Ka ubeut eungkôt ka rayeuk beulangong. Ka tabeue kuah, ka khém lapah, ka hana gleh irah ija, ka meurôh that bai magun, ka dumpeue salah. Yue barokon hana salah sapeue. Nyoe sifeuet ureuëng agam, hana patéh singoh beungoh neutés. Neutagun bu singoh beungoh beubagah, neuboh ôk siôn lam piréng bu, neuboh bu yue ateueh nyan, neupugoe lakoe, neujak seurapan beungoh ilée ayah. Geubeudôh jak seurapan aju. Meunan aju geubang geukaco-kaco, deuh aju ôk lam piréng bu meusangkot ngon sendok, geuh aju droeneuh, na ka jak lé. Ya. Pura. Oh, ma hana ureuëng, oh, ma. Nyan, pingan-pingan geuproh droe-droe nyang geutampak nyan, ôk siôn lam piréng bu roh. Nyang beuklam boh-boh langgôi laba meulapang han jeuet geupeuleueh nyan hana beungéh. Sabab peureulée droe geuh. Nyan ureuëng agam. Jadi kaum muslimin nyoe, nyan sifeuet-sifeuet ureuëng agam. Nyang keujeuet ureuëng agam berhadapan ngon droeneuh mi, bék kekerasan. Meunyoe kreueh dawa sabe. Ureuëng agam beuleumah leumbot berhadapan sabagai nyang kreueh. Meunyoe droeneuh pih kreueh geuh nyang kreueh, lagée nyoe contoh taéh, tapeuduek bantai aneuëk batée, beutamahan teungeut teuh. Tapi tapeuduek bantai jih gapeuh kon teungeut, maka ureuëng inong jih harôh beuleumah berhadapan ngon ureuëng agam. Ladôm ureuëng inong geuklik pajan watée lheueh keunong paleuen, meutamah geuboh lom. Klik keupada ureuëng agam sigohlom geupoh, geuwoe teungoh malam, sabab sifeuet ureuëng agam uroe nyoe sipoh-poh 3 malam woe keudée. Sabab jinoe donya ka meubalek. Buet uroe peubuet malam, buet malam peubuet uroe. Ureuëng jak u blang barokon keu meukoh, uroe jinoe malam. Koh ôk barokon uroe jinoe malam. Peugét honda barokon uroe jinoe malam. Jadi buet uroe peubuet malam. Buet malam teuguwoe poh 3 malam trok u rumoh. Hana mie ka abéh teungeut, lé inong ka teungeut, ka teugeng, bugeng inan. Napa-napa kamoe bai geuéh juga nyang keunyan. Singoh beungoh leupah aneuk miet sikula, barô geujak keureuja atra malam. Jadi buet uroe peugah malam, buet malam peugah uroe, hana beutôi lé inoe peraturan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga, jadi kan beuna inong nyang bangsawan nyang teuh ka tunangan lôn ngon aneuk droeneuh. Jak sabe ti malam keunan, meunikah dua thon treuk, saboh malam ujeuen jitôh, listrik maté. Ban moto lôn bucoe, kheun lé mak, kapeugah bak teungku bék kabi woe lé jiôh that. Singoh beungoh geuwoe, timpée baba moto lé, inoe mantong. Manyan geujak peugah. Keu lagée peutaba ié keu buya, teuma ka baroe ka jeuet. Ka keujeuet, inan. Iganyan pih galak keu lôn. Inong pih galak keu lôn, cinta ilôn pih lagée nyan. Pane na gabuek lom seunang sama seunang. Kaum muslimin yang berbahagia, Iblih kerja sama, itoe-toe pintoe, itoe-toe, igedor pintoe até lé Iblih, ijak, nyan teuka sinan, dah teungoh ka tanyong cit. Jadi, ka keuh beutôi. Beurangkat jak bak pintoe kama, toe-toe pintoe tamong u dalam, terjadi perzinahan. Terjadi zina nyoe mi na dua macam, zina kréng ngon zina basah. Zina basah bertemu dua khatan, zina kréng jaroe ngon jaroe, mata ngon mata, pandang memandang, itu masuk zina. Duek toe peugah haba, mat bak batok, itu zina. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga, terjadilah perzinaan. Jatuh manikam. Buleuen ukeue hana kuto. Hana peugah sapat, bloe ubat bi hana item jalan. Nyan buleuen ukeue bloe lom ubat hana jalan, barô bisik pada dua orang tua, bék iteupeue lé gob. Penuh dengan rahasia, peunikah dengan segera. Kaum muslimin berbahagia, nikah jih sah mi, sah nikah. Tapi ingat, aneuk di dalam pruet nyan watée lahé, seandainya lahé aneuk lam pruet nyan agam, nyan jih hana wajéb cok pusaka bak lôn meusiribée rupiah pih. Nyan aneuk nyan hana geubangsa keu lôn lé Allah, hak ma jih aneuk nyan. Tapi nyang cukup berbahaya bila lahé aneuk nyan inong. Meunyoe aneuk di luwa nikah lahé inong, seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih jeuet lôn meunikah. Kareuna ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih, sabab aneuk nyan hana geubangsa keu lôn lé Allah. Lahé jih inong, kareuna lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih óh lheueh rayeuk. Lôn bi bu, lôn meusikula hingga dewasa, ibeudôh ureuëng ilakée meukawen. Hana lôn peugah bak ureuëng nyan, nyan aneuk bajeueng. Lôn tôb seribu bahasa, meunyoe na ureuëng gampông peugah keu ureuëng gampông beungéh teuh. Sehingga mi tapeunikah jih, boh tawakilah atawa peunikah keudroe. Aneuk nyan hana geubri keu lôn lé Allah, hana sah lôn bi wakilah, hana sah lôn peunikah. Imeunikah si hasé pernikahan nyan, ka lôn peunikah, ka lôn bi wakilah. Hasé pernikahan hana sah, lahé aneuk bak jih limong boh, bah limong boh bajeueng. Aneuk nyan lahé limong boh nyan ipeurayeuk lé awaknyan, ipeusikula lom, ibi bu, ipeukawen lom, lahé lom aneuk saboh-saboh limong, 25 ban 25 bajeueng. 25 nyan mi lahé lom limong boh teuk, 125 ban 125 bajeueng. Sehingga bajeueng, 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 meuketurunan bajeueng. Nyoe keuh nyang lôn maksud lé lôn mi setiap dakwah lôn peugah sabe. Tulông jaga atra nyoe kareuna pakon, meunyoe na ka teulanjur supaya ngaputôh silaturahmi, ngaputôh hubungan antara nyan, stop, na jalan. Islam hana geupeuseupeuet lé Allah. Islam tiep seupôh coh boh goe. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhan hana geubeuban ateueh manusia bila han sanggob, nyan brat, tapi na jalan keuluar. Kiban cara? Jak bak gurée. Supaya geubri jalan keuluar mi, supaya mudah-mudahan ngaputôh óh jih mantong. Mak dan ayah sekalian asoe syurga, itulah nyang geumaksud deungon inong bangsawan ngak teujadi ibnu halal. Ngak jeuet keu aneuk haleue, keuturonan nyang haleue. Adak ijak barangkaho singoh, tapeudidik agama bagus mak dan ayah. Sabab uroe nyoe neukalon perjaulan teujadi, putra teujadi, harta haleue hareuem hana ipike, nyang penting na. Geutanyoe mi aneuk kadang-kadang mak na ileumé bacut, tapi ilmunya rasa bak jih tidak ada. Karena pakon? Mungkin geutanyoe salah pengertian. Nyang keujeuet piléh aneuk-aneuk geutanyoe keuturonan nyang gét-gét, karena keuturonan nyang gét kon meucéh aneuk ulée balang. Bék salah, kon aneuk meucéh aneuk said. Aneuk ureuëng biasa boleh, tidak ada masalah. Bak Allah sama bandum, "Inna akramakum indallahi atqakum," nyang mulia bak Allah ureuëng-ureuëng nyang takwa. Nyoe keuh maka lôn tuan peugah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, contoh barang kepada geutanyoe. Nyang pertama sekali, mi ingat sekali-kali, Nabi Muhammad nyoe bandum contoh. Bék neupeu ilôn pernah ijak fitnah nyang pat di Sigli, ijak peugah bak Abu Ishaq Langkawi, nyang peugah nyan awak meuileumé cit. Cit lôn turi, cuman hana bék tapeugah meunan, kabeh ureuëng malu peugah mantong. Ya peugah bak Abu Salam Kawe, Teungku Kasem geupeugah, meunyoe tapeugah soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, murtad. Ya peugah, lôn peugah nyan bak Abu Ishak Langkawe di Sigli. Malam lôn peugah haba i Tumpeuen, geuhôi lôn lé Abu Ishak Langkawe. Na Teungku peugah, meunyoe tapeugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, murtad, na lôn peugah. Tapi kon lagée nyan lôn peugah Abu, pakriban cit. Soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat, geupeugleh até, taiktikeuet lé geutanyoe Nabi kuto, nyan murtad. Tapi peumahaman tanyoe hana iéleumé seolah-olah kon kuto Nabi geupeugleh até, murtad. Nyang keujeuet lôn peugah iéleumé peureulée tatuntut mi ngon tateupeue, bék peugah nyang kon-kon keudroe teuh, seolah-olah kita berilmu. Nabi geuplah dada, geupeugleh até kon kareuna kuto. Meunyoe tapeugah kuto, murtad, Nabi hana kuto. Qad fahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati Syekh Yahya bi muhtatani. Watée neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana, au wiladah tan meuligan kamoe khatan yo masana. Lahé bak ma geuhana meudarah, lahé kamoe sunat. Geutueng ék beukasan tan wajéb taulan tapeucaya. Pakon? Pakon Nabi geutueng ék hana meuligan? Pernah lôn nyang bak ureuëng ipin bak tanoh geupeugah. Nyang bak tanoh, nyang bak punggong keu kiban? Jadi tidak pernah mengenal Muhammad, maka icaci lé gob Nabi Muhammad, ipeugah macam-macam keudroe. Sampai ngon uroe nyoe di Indonesia nyoe luar biasa ureuëng caci Nabi. Jadi kaum muslimin berbahagia, Nabi mi pada hakikat hana ék. Hakikat Rasulullah hana ék. Seulama udeb Nabi Muhammad sigoe geutamong lé WC. Geuangkat kaki kiri. Bismillah, a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Geupeurunoe geutanyoe suri tuladan uswatun hasanah. Nyang watée mulod geubeudôh teungku ureuëng pesantren geujak u meulasah droeneuh geujak meuzike, peue teuma geukheun, "Ya murhaban ya nurul aini, ya murhaban." Na kheun peue hana? Man peue teuma ya murhaban nurul aini? Ya murhaban, selamat datang nur cahaya. Nyang lahé nyoe cahaya mi. Nur. Man nur kiban cara meuligan, cit na peugah. Nyang keujeuet meunyoe meunan mi Nabi Muhammad contoh, han jeuet tapeugah Nabi kuto, nyan uswatun hasanah keu geutanyoe, lheueh gleh até barô taibadat. Hana gleh até peue taibadat, nyang keujeuet peureulée tabeuet, maka syeuruga kon ngon seumayang tateumeung. Syeuruga watée geutamong Nabi Idris lam syeuruga mi pernah geugulét lé malaikat. Han geuteubiet karena ka lheueh tamong u dalam. Dawa malaikat Ridwan, dawa Malik Maut, dawa. Geupeurintah lé Tuhan bak malaikat Jibril, "Jak bak Idris, ya, lôn peuhareuem syeuruga keu nabi laén sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga." Kon keu geutanyoe syeuruga geubri lé Allah. Tapi ureuëng umat Muhammad nyang tamong syeuruga hana le mi, lhée droe ureuëng teugai. Tiga orang. Kaum muslimin berbahagia, yang pertama kon aliman, ureuëng na iéleumé geupeurunoe gob walau saboh aleh sekalipun. Ureuëng jameun geutot panyöt mi, geupeurunoe ureuëng saboh aleh sekalipun. Hana geuharab imbalan, hana geuharab ini itu. Ma uroe nyoe kadang-kadang teuk ladôm saboh soe dua pi'e sipat dua palu hana masalah, yang penting iéleumé beuberjalan. Bainoe si macam nyoe, mé pesantren minta seudeukah, mé meuseujid minta seudeukah, minta tu'oh saoh tali. Dum ureuëng ipeungeuet ngon meuseujid, teutaeu minta seudeukah lagée manusia tanpa dosa. Trok iwoe keudeh bak keudeh-keudeh bak teumpat penginapan nyang piep sabu-sabu, piep sabu-sabu aju, taboh kupiah-kupiah aju urusan nyan. Hana patéh kalon. Oh, tapeugah beungéh ureuëng. Sabab ureuëng pih hantom geu-eu. Ma hana peue droe kan takai jih kan, nyang penting ka lheueh tajok hana hanjeuet. Teungku Imum ka tateupeue gampông hana beutôi bagi fitrah, hanjeuet jok lé. Meunyoe ka tateupeue, meunyoe tajok berarti membantu kezaliman. Tuhan ka geularang, "Wala tadzlimu nafsan," jangan kamu berbuat zalim dan jangan kamu menzalimi orang lain. Nyoe tabantu ureuëng meucari seudeukah, ibuet ka hana beutôi, kan tapeugah, hanjeuet tapeugah nyoe lôn nyang penting niet. Peue tadi teuma? Nyang keujeuet maka lôn peugah mi dan sekalian, ureuëng inoe nyang macam-macam lôn takalon. Kan hanjeuet mita seudeukah, silakan. Tapi bék sampai meupeungeuet ureuëng. Kami, meunyoe meunan mak dan sekalian asoe syeuruga, ureuëng na iéleumé peurunoe gob walau saboh aleh. Nyang keudua, muta'alliman, hana iéleumé meurunoe bak gob. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Dari lahé sampai maté, geuyue tuntut iéleumé. Nyang laén ka tuha, ku jak-jak lé, beutuha jak-jak, hana pun hana sép ileumèe Allah. Nyang keujeuet watèe teujadi di Aceh lôn kalon lôn perpecahan ulama-ulama sayang cit. Jih hana beutôi, jih sesat, jih sesat, jih sesat. Indonesia pih meunan cit dum sesat ureueng. Geutanyoe kheun sesat, sapeue nyoe sesat, padahai kan. Lôn meurumpok ngon mi, teuh meurumpok ngon droeneuh, meu'ah lôn peugah. Lét ma, lôn kheun keu droeneuh. Teuh meurumpok lôn, ka meurumpok lét ma. Eu ma keuh. Ka meunan keuh? Tapi ban takheun, "Assalamualaikum, Mi." Adak hana neuseuôt saleuem nyan neucarok lôn keuh han. Jadi, karena tanyoe sering tapeugah gob hana beutôi, gob ipeugah tanyoe hana beutôi. Sering tapeugah sesat, ipeugah tanyoe sesat. Padahai nyoe paleng berbahaya diasut lé gob. Lam Quran geupeugah lé Tuhan bak surat Kahfi ayat 2 terakhir, "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Ilaôt keu daweuet ôn kayèe keu keureutah, tuléh ileumèe Allah hana habéh. Geutamah lom dum nan treuk, tatuléh lom hana habéh lom. Meunyoe meunan tabandeng ileumèe tanyoe ngon ileumèe Allah, seutetes embôn jatoh di teungoh laôt ngon ileumèe Tuhan. Hanjeuet takheun gob sesat. Karena beda paham sagai. Beda pemahaman. Bak paham sagai salah. Contoh lôn peugah, sering neukheun lé droeneuh, seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Kan sering neukheun nyan? Ék nyoe teuma meunan. Meunyoe lagèe nyan keupeue malaikat teuma? Teuh uroe akhirat geuhôi Muhammad mantong, Muhammad keunoe lé that. Nyoe awak peulandok nyoe lam nuraka peue lam syeuruga, ci peugah that. Sabab dak geujak tiek keudeh nteuk lé malaikat lé geupeuriksa, geujak Muhammad geujak rueng. Kan gak geumupakat ngon malaikat mantong, dak dua ga keureuja. Jadi hana paham, beda paham hinoe dawa. Nyang nyoe pakriban, lagèe nyan tapi kon nyan. Lagèe nyan tapi kon nyan, lagèe nyan tapi kon nyan. Kiban cit. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Lagèe nyan tapi kon nyan. Nyang nyoe pakriban, nyang nyoe Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Jahiliyah nuraka. Di teungoh jahiliyah lahé Nabi di teungoh nuraka. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka, kon sunat. Geucok ureueng saboh-saboh lé Nabi geutiek lam syeuruga, nyang ta syeuruga Islam. Islam seulamat seujahteura. Ureueng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Nyoe maté geutanyoe malam nyoe mamandum, mamandum wajéb tamong syeuruga, maté lam Islam. Jadi jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Nabi lahé lam nuraka, geucok ureueng geutiek lam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Teuh apui tutong, irom ngon batèe, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditu'ai lam keunan bu, jipoh patah igoe. Hana geupakoe lé Nabi. Mi hana geupeureumeun. Nyang peunteng geutanyoe saboh-saboh geutarek dari nuraka keudeh lam syeuruga, dari jahiliyah geuhue lam Islamiyah. Nyoe lagèe nyoe paham barô beutôi. Meunyoe lagèe bunoe, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ka jeuet éh ngon lakoe gob jroh hana peue, na malaikat nyang geucok peue, na nabi peue yo na. Nyoe meunan. Ka keumangat that meunyoe meunan. Nyang keujeuet peumahaman hana sama. Tapeugah teugob hana beutôi, hanjeuet meunan. Coba kita satu paham, sabab akidah kita saboh. Jadi, mi dan sekalian, nyoe hasutan orang lain kepada geutanyoe. Mak dan sekalian ka, meunyoe meunan nyang keudua, geupinta ureueng geutuntut ilmu, meununtut keumana saja, sabab hana ileumèe hana peureulèe ibadat. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Makna sesat kon pungo, han trok bak tujuan. Droeneuh éh moto jak balong keudeh u Sungai Raya. Trok keudeh neuseutôt keunoe seutôt hana iwoe gampông. Na meurumpok ngon Teungku Kasem, na trok kajak bak rumoh Teungku Kasem, hana, sesat keu trok keudeh. Nyan, sesat hana trok, hana trok tujuan. Jadi beribadat tanpa ilmu nyan sesat, han trok bak tujuan. Nyang keujeuet beuna ileumèe. Maka pertama syariat takeureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat peulam, iktikad Ahlussunnah. Nyoe tajak bak ureueng maté. Baik tanyoe kan, peue-peue meugeuleueng mantong meukaramé-ramé, hana geuteurimong kan, nyang penting ka lheueh. Le that meunan keujadian. Kaum muslimin nyang berbahagia, haba kon dasar ilmu nyang takeureuja. Nyoe beudôh jak bak ureueng maté jak takziah. Baik nyoe ka mangat that urusan nyoe. Seumayang hana payah lé. Puasa, seumayang hana payah lé, beuet hana puléh. Hai le keujadian meunan, watèe ka meunyoe beuet kan, Meunyoe beuet takat, supaya kan penting aneuk miet tajak ba beuet ngon ibeuet watée maté nyoe. Ka meunan, watée maté ma jih yah, nyang mita péng yue beuet ureuëng bak kubu. Ngon beuet bak kubu yah lôn 3 minggu, 4 péng 15 juta. Ya beuet ju. Seulama geubeuet nyan ureuëng hana geupeugah lom lé ureuëng. Seulama na ureuëng beuet, hana geujak malaikat geujak seueu. Berarti malaikat ka lagée Iblih, ya keu Quran, hana geujak-jak keunan geudeungoe ureuëng beuet. Nyoe, seumayang meunan cit meunan maté ureuëng wie-wie nyoe jaroe aju. Padum thon na umu droeneuh, mawang takorea aju bagi meunan, na 10 thon hana seumayang. Kira aju siuroe lima watée, siuroe padum, breueh na seukian toh. Nyoe han sép hana peue jih, nyoe keuneuk tulak keudeh sigoe, lhée goe tulak ka sép. Jadi beuet hana payah keudroe lé, seumayang hana puléh, nyoe ka jeuet piôh-piôh boh keudroe teuh, peupah mantong. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyoe meunyoe tapeugah meunoe sang-sang meunutupi proyek ureuëng laén. Nyoe ringan syariat nyang peureulée peugah, ringan, hana peureulée seumayang lé, jok breueh mantong. Hana huköm nyan mi, beutabah hana geupeugah-peugah keudeh. Jadi kaum muslimin berbabek mudah mantong, pakon han tabeuet keudroe watée udeb meusaboh ayat watée keuneuk taék. Fatihah hanjeuet teuh, Qul huwallah hanjeuet. Malam Jumat geuyue beuet surah Yasin, geupeusunat surah Yasin beuet malam Jumat, kon geupeuwajéb, tapi sunat, sang-sang sunat abeuan nyang sunat wajéb. Pakon? Pakon Yasin tabeuet malam Jumat? Sabab nyan Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na bak Nabi Muhammad, laén hana Habibillah. Meunyoe meunan sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Muhammad, nyang bak ureuëng laén hana, nabi laén alaihi salam. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad, pakon geukheun Yasin Muhammad? Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Oh, nyan ka Yasin Muhammad, Teungku Yasin dah cit, Yasin meukangkeut. Nyan keujeuet sunat tabeuet setiap malam Jumat keupeue tayue bak gob. Dan Quran nyoe mi sebagai peutunjuk geutanyoe. Nyang keujeuet Quran peureulée tabeuet peutunjuk, tapi meunyoe tamumat isinoe han trok bak iéleumé. Sabab nyoe kon, nyoe hinoe peutunjuk. Lagée neubeudôh neujak u Medan, neujak u Tenggadeng, trok u Tenggadeng, taih bak jaroe saboh peunoh bajée, neujak u Medan, trok keunan neueu treuk peutunjuk u Medan, ituléh bak jalan. Peutunjuk u Banda Aceh. Droeneuh reuncana jak u Medan, taih bak jaroe, lôn tanyong lôn, "Hana jak ma, Wak?" "Lôn jak u Medan, Teungku, peue jeuet na ék moto ma?" "Lôn dong bak peutunjuk." Hana meutuléh peutunjuk u Medan, dong treuk inan. Ma ék trok u Medan cit neupeugah. Han. Jadi meunyoe meunan ék moto nyang iseutôt peutunjuk. Meunyoe meunan Quran nyoe baca, iqra, baca. Meunyoe beuet kon bak Quran, bak alam. Jadi mita ulama nyang tahu ngon Quran, nak trok bak tujuan nyan. Meunyoe tabeuet keudroe tanpa ulama, hana soe peuphom Quran. Nyoe peutunjuk, iqra, baca. Jadi mita ulama nyang tahu dah, mita moto nyang iseutôt peutunjuk, bék ya wék u Meureudu trok Simpang Lhée. Nyan meunan, beutapi peugah lé hana peureulée ulama, ya keuh lé peugah hana peureulée ulama. Mana ulama, ma-ma jih hana teu'oh beuet. Nyan, bék salah. Nyoe keuh peureulée. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, nyang keujeuet tabeuet Yasin keudroe teuh. Tapeupah meunyoe na péng jeuet, meunyoe kana. Sabab buet sunat tapeubuet, buet wajéb hana, ipeugah lé Cina, ipeugah lé Cina. Soe-soe nyang bloe moto saboh ngon péng kontan, yum moto 200 juta, ibi kulkas lhée pintoe saboh. Hadiah, hadiah kulkas lhée pintoe. Soe nyang bloe moto ngon péng kontan. Tabeudôh geutanyoe tajak bak Cina, "Ilôn hana kubloe moto, kucok hadiah mantong." Ibi? Pungo meunyoe ibi. Lé sunat jai that bala bak sunat. Wajéb hana peubuet, gampang lôn moto tukok tu peh. Sunat meukarat-karat peubuet, 6 uroe tapuasa, lagée sithon, 30 hana puasa, puasa 6 uroe mantong. Nyan meunan-meunan cara keureuja, kon pungo takira. Nyang keujeuet mi dan sekalian beuna ilmu. Nyang keudua, nyang peurtama bunoe peurunoe gob, walau saboh alih. Nyang keudua hana sép meurunoe bak gob. Hana beda nyang siapa saja sama. Nyang keupeuet, nyang keulhée mustami'an. Tapeurunoe gob hana iéleumé, tameurunoe bak gob pih ka hana watée, punyueng, ka hana jeulaih lé, meunyoe meunan tadeungoe. Mendengar, mustami'an. Nyoe salah saboh jalan mustami'an. Nyan keuh jeuet lôn peusan sabe-sabe, meunyoe neupeureulée keu syeuruga. Syeuruga hana jiôh ngon nuraka. Dan bék neubayang-bayang lé droe treb that tatamong lam syeuruga. 3000 thon tajak, 3000 thon taék, 3000 thon tatreun. Jumlah 9.000 thon barô trok bak syeuruga. Kana geupeugah cit lagée nyan, ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka, jak bacut-bacut bék rhot, geupike ka tutuet deng gadeng nyan. Meutarek meunan. Kana rupa lam pikeran droeneuh keu nyoe, nyan keuh jeuet bék neuhayal udeb ngon nyan syariat. Ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka, bék neubayang lé droeneuh geutarek beuneung nuraka yub droeneuh dalam, kon meunan. Bék salah, nyan keuh jeuet lôn peugah iéleumé beuna ngat sempurna, bék meuhayal udeb. Nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka, woe u rumoh ndreuk. Cok Quran. Lop bak surat Taha ayat 13, nyan teupat ôk siôn geuplah tujoh. Surat Taha ayat 13, "Innani ana Allah." Sesungguhnya Aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali Saya. Fa'budni, sembah Aku. Aqimis sholata li dzikri, perintah Tuhan seumayang ingat keu Lôn. Seumbahyang ingat keu Tuhan geupeurintah, nyan fi'il amar geupeugah geuyue. Meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumbahyang. Allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat, lagée lalée ureuëng ba moto han jeuet geuingat jalan. Teungoh geuba moto, han jeuet geuingat, igrôp lam neuheun, han jeuet geuingat jalan. Han jeuet taingat Tuhan lam seumayang, nuraka jahanam teumpat. Meunyoe jeuet taingat Tuhan, lahé seumayang khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, barô iteumeung ngon ayat, "Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khasyi'un." Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, nyoe bagi ureuëng beukeuluwarga peumahaman. Leubeh mangat tatunaikan rukon rumah tangga deungon peurumoh teuh 10 kali lipat dari, leubeh mangat taseumayang 10 kali lipat daripada tatunaikan rukon rumah tangga ngon peurumoh. Nikmat dalam rumah tangga bertemu geutanyoe ngon keuluwarga, ngon peurumoh teuh memberikan rukon, itu nikmat. 10 goe di ateueh nyan, kaum muslimin berbahagia, nikmat daripada salat. Maka meunyoe khusyuk dan tawadhu dalam salat, barulah lahé nikmat, 10 goe leubeh nikmat taseumbahyang daripada nikmat deungon keuluwarga. Nyang geumaksud, ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka, nyan seumayang lagée nyan barô leupah bak nuraka. Ci neutunyok droe soe na ureuëng seumayang meunan. Abu toh na, sagoe toh na geuduek. Mang geukeubah geupeugah keu khusyuk nyoe taingat Tuhan, meutuhan hana turi kiban taingat. Nyang meutuléh bak pucôk meuseujid nyan nan geuh Allah. Taingat Allah nyan nan geuh, nyang geuh nyan teuh. Jadi kiban, meunyoe kiban cara mi. Jadi mi dan sekalian, maka khusyuk han tateumeung. Hana meuteumeung, bak ilée geutanyoe Saidina Ali geuwoe di peperangan meukumat panah barô geujak sahabat geucabot panah-panah, peugah cabot panah, panah meuracon barô Ali. Geusipak lé Ali. Sakét that hai geuteun. Saat Ali seumayang asa, watée Ali rukuk geucabot panah bak rueng Ali nyang meupaténg nyan. Hana geuthée. Lheueh seumayang hana geuteupeue lé Ali hana lé panah barô. Nyan ban khusyuk geuseumayang. Hingga meugah bak Rasulullah. Ali khusyuk saat seumayang geuhôi. Keunoe Ali, ci seumayang keu lôn dua rakaat, keuneubri jubah saboh. Beudôh Ali seumayang, habéh geusaleuem nyan beukhusyuk keu Nabi. Habéh geusaleuem geutanyong, "Peue warna Ali lôn bri jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat. Lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Watée geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah, peue lom deungoe geunteut manusia. Man kiban tadeungoe syeuruga ngon ibadat, ci neupeugah that. Cuma kiban cara cit ka ngon ibadat ngon geutreuk, ngon geutron lé Allah, dua jalan geubri lé Tuhan. Tanyoe la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Islam mangat, geupeumangat bagi ureuëng sakét, geupeusakét bagi ureuëng nyang mangat. Islam mangat, geupeumangat bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng mangat. Han ék tapuasa jeuet taboh breueh. Meunyoe ék tapuasa han jeuet bi breueh. Kan mangat, ma ureuëng kaya geujak boh breueh, ureuëng hana sakét geuboh breueh, han jeuet. Mangat bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng mangat. Ka. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh. Jadi na jalan dua jalan. Hareuem pajoh uleue, haleue pajoh iléh. Hareuem pajoh bui, haleue pajoh keubeue. Nyan beda-beda tipis awaknyan. Uleue ngon iléh nan sagai, potongan saban panyang-panyang teunteuet. Man jih uleue nyoe iléh. Hareuem bui, haleue keubeue. Paneuk sagai keu bui bacut, keu manyang keubeue. Nyang kulét-kulét saban teubai. Hareuem asèe haleue peulandok. Taiplueng saban tajam dua. Hareuem marmut, hareuem tikoh pajoh marmut. Tikoh hanjeuet pajoh, marmut jeuet, beda jih badan sagai beuntuk, ubeut tikoh. Marmut rayeuk, potongan ôn punyueng cot sama. Meunyoe meunan han tateumeung khusyuk lam Islam lé geutanyoe, karena geuteupeue lé Allah geutanyoe leumah, geubri jalan saboh treuk. Peue jalan mi ngon geuteurimong ibadat? Tawadhu, rendah diri kepada Allah. Cara rendah diri geutanyoe na péng saboh kantong lam kéh teuh. Kemudian lôn tuan nyoe miseue lôn peugah. Lôn tuan miseue ureuëng meurukok. Trok malaikat geupeugah nyoe Teungku Kasem droe, ka Kasem kutarek nyawöng jinoe. Meunyoe hana kapiep rukok sibak. Péng ilôn meusiribèe tan. Rukok hana mupiep. Geutarek nyawöng lé malaikat meuhana rukok. Lôn jak bak keudè kupi, baru meukat rukok. Nyang na lôn péng palsu, péng asli hana. Tumpang keuieng, jok péng 200 ribèe, toh rukok saboh bungkôh. Tumpang keuieng, jok 200 ribèe palsu, lakèe rukok saboh bungkôh. Lôn ilakèe sipak lôn meurukok, rukok han ibi, ulok-ulok, entah ngon tuha, purai raya su ngon péng palsu. Tapi ban lôn jak bak keudè, péng palsu. "Assalamualaikum, Teungku." "Alaikumsalam." Nyoe pat malaikat geuneuk tarek nyawöng lôn, meuhana lôn piep rukok maté lôn uroe nyoe. Péng nyoe pat sagai péng lôn lagèe nyoe, neutueng Teungku péng lôn, lôn tueng. Meunyoe neutueng neubi rukok ubé neubi. Hana lôn lakèe saboh bungkôh, sibak pih jeuet, sikhan bak pih jeuet. Nyang penting bèk geutra nyawöng lé malém mawöt. Karena cara lôn meulakèe rendah diri tawadhu keupada gobnyan, geucok rukok saboh bungkôh, geuculok, geucok péng palsu lôn, geuculok u meja, geujok rukok saboh bungkôh untuk peuseulamat bèk maté. Karena tawadhu rendah diri. Ngon Allah nyang selalu beutawadhu geutanyoe cara beribadat kepada Allah, bèk sombong, umi lôn peugah. Nyan keuh jeuet maka nyoe keuh nyang peureulèe ilmu tapeugah, sabab óh geupeugah lé ureuëng, ôk siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka, seumbahyang lagèe nyan barô leupah bak nuraka. Bèk neubayang-bayang lé droeneuh geutarek lagèe beuneung treuk kon nyan. Nyan lagèe nyan, tapi kon nyan, nyan lagèe nyan, tapi kon nyan. Kaum muslimin berbahagia, syeuruga ngon nuraka hana jiôh, paleng toe. Aneuk dara droe lôn duek lôn lam seupôt, di sampéng aneuk dara droe lôn. Aneuk dara droeneuh hana urusan ngon lôn, hana sapeue pih aneuk droeneuh. Lôn duek lôn di sampéng dua lôn ngaji lam seupôt, lôn mat-mat jaroe, lôn mat-mat fa, nyan nuraka. Meunan trok yah geupeunikah, meunan trok yah geupeunikah inan laju. Ka jeuet keu syeuruga, maka hana jiôh nyan. Ka hana payah tajak u teng-teng ka mita syeuruga, nyang keupah inan syeuruga. Maka tanoh haram di Mekah, tanoh suci pih di Mekah. Tanoh haram di Mekah, tanoh suci di Mekah. Tanoh haram di Mekah, tanoh suci di Mekah. Hareuem bagi Islam. Suci bagi Islam, hareuem bagi kafé. Saboh nyan. Jadi hana jiôh syeuruga dan neuraka mi. Ka, supaya ngon geuteurimong ibadat lé Allah berdasarkan menuntut ilmu. Pertama bunoe kon aliman, kedua muta'alliman, nyang keulhèe mustami'an, tadeungoe. Nyoe bila tadeungoe ilmu, tajak bak majelis taklim. Nyoe rata majelis taklim na geupeugah tajak. Padahai hana treb, tapi ingat cara kerja pakiban. Pakiban ngat supaya meurumpok ngon syeuruga ngon taibadat, ngon taibadat, rot tabeuet tameununtut pakiban. Mulai tatamong dalam pengajian. Nyoe barokah hantom jak, jak ukeue. Meunan neutamong lam pengajian lé pih hana treb sijeuem. Niet, niat dalam hati. Ya Allah, neupeuteutap lôn di dalam pengajian, dalam menuntut ilmu, neuistiqamah di dalam jih. Nyoe malam nyoe beuet. Droeneuh ka neuakui droeneuh sebagai anggota pengajian untuk menuntut ilmu kepada Allah, ilmu Allah Subhanahu wa Taala, untuk bertakwa kepada Allah. Kemudian buleuen ukeue beuet. Buleuen ukeue beuet lom. Antara buleuen nyoe ngon buleuen jéh, thon nyoe ngon thon jéh, maté droeneuh. Kon teungoh neubeuet maté neuh. Hana masalah teungoh neujak keudéh u Medan ka maté, tapi droeneuh mantong teucatat bak buku malaikat deungon anggota pengajian. Nyoe meunyoe maté di dalam nyan, dalam anggota pengajian, nyan mi maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Nyoe keuh nyang hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga. Walaupun hana beutôi taibadat, cit tan beutôi. Karena teungoh tameurunoe, teungoh tabelajar, nyoe keuh maka lôn peugah syeuruga geubri lé Allah kepada umat Muhammad yang menuntut. Kenapa bisa malas? Karena igoda lé Iblih seolah-olah treb that. Nyang keujeuet karena mangat bunoe cerita, teuka maté ureuëng jak takziah ramé-ramé, seolah-olah ka ampôn dosa. Padahai ureuëng takziah nyan pih meuiek hana geurah, meuileumé kiban geuibadat. Teutôh keunan afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kada itu ujong geu imum geukacok aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gabuk geuh keudeh kadang-kadang itu ujong. Abéh kupi-kupi gob hana trok ata nyan bak Allah Taala. Karena apa kon? Zikir punya jalan. Syariat kerja, tarekat jalan, hakikat beutrok bak tujuan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyoe bruek nam. Nyoe pat pusat. Nyoe pat makam kalimah la. Nyoe pat bruek nam, nyoe pat pusat, nyoe pat makam kalimah la. Nyoe makam ilaha, nyoe pat makam illa, nyoe ho dua aneuk jirok yub mom makam Allah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Pakai inoe teumpat. Moto Kurnia dari Banda Aceh jak u Medan. Biasa idong Kurnia terminal nyang pat yue bak kayèe rayeuk nyan, ubé na moto bus inan idong icok sewa inan terminal. Trok moto Kurnia dari Banda Aceh jak u Medan, trok Ureueng Gadeng, keudeh u peuduek jak preh sewa, hana idong inan. Na ureueng ék meurok droeneuh? Hana nyan keuh. Abéh minyeuk-minyeuk mantong tupé-tupé rhèk ureueng ék tan, kon bak teumpat geuduek. Nyoe keuh inoe nyang geupeugah peureulèe meununtut. Jadi sehingga meunyoe teungoh tatuntut adak hana beutôi jeuet. Allah sedang belajar geupeugah keu tanyoe, nyoe keuh nyang fi sabilillah di ateueh jalan Allah. Mangkon cukôp mangat tamong syeuruga meunyoe takira ngon nyan tatamong beutatem tapi beuikhlas. Nyan bèk salah, beuikhlas. Cara semua itu dari nawaitu mi, dari ikhlas, keikhlasan. Lôn neupatéh nyoe lôn peugah baroe. Lhèe uroe teuk keuneuk itamong dakwah lôn gohlom puléh. Tanggal 24 dakwah pertama i Ho Meulaboh. Tanggal 26 dakwah i Lhokseumawe. Paih tanggal 29, 12 Rabiul Awal dakwah u Geumpang. Woe Geumpang malam Jumat keudeh u Medan itamong poh 2 uroe. Ék peusawat i Ho Jakarta. Dakwah i Jakarta uroe Sabtu. Sehingga uroe Minggu hana lôn woe, lôn preh na acara pertemuan laén. Uroe Minggu beudôh woe malam itamong keunoe poh 9 malam keunoe u Medan. Lôn woe ngon motor travel keunoe u Tanjung Pura ba namiet poh 1 malam. Lôn cok moto jih dari Tanjung Pura keunoe woe keunoe poh 1 malam. Peugah haba beuklam nyang pat di ITE nyang pat di Kuman Tanjung. Jadi hana istirahat lom. Nyang peureulèe lôn peugah, lôn peugah baroe neupeue. Lhèe uroe teuk keuneuk dakwah lôn tuan gohlom puléh. Mantong leumoh, gohlom nasu, suara lôn tuan hana, leumoh. Lôn dong hanjeuet, lôn jak hék. Kaum muslimin, lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, umu lôn ka tuha nyoe. Neubri lôn beuseuhat meunyoe na, sabab jadwal nyang lôn teurimong lôn pulang han geutueng lé ureueng. Ka leupah lôn teurimong han geutueng, ka keuh lôn teurimong, teuseurah lapas seurah enteuk meunyoe ka hana, ka sakét, ka keuh sakét." Meunan lôn kira aju. Meunyoe Allah neuteurimong amal baik nyang lôn lakukan nyoe, ya Allah, lôn neubri beuseuhat, beu-ék lôn peugah haba. Sehingga setiap dakwah lôn meukaôi bak Allah Taala. Meunyoe na geubri seudeukah lé panitia dakwah keu lôn watèe lôn peugah haba, lôn tarek 10% hasé seudeukah nyan, lôn titip u gampông nyan untuk masjid di gampông nyan nyang lôn dakwah nyan. Deungon pahala seudeukah nyoe, ya Allah, neubri lôn tuan beuseuhat. Nyoe lhèe uroe teuk mi keuneuk dakwah. Mantong leumoh lôn. Awaknyan lôn beudôh, lôn pike lôn sewa moto gob hana mungken. Lôn pakai moto droe lôn. Moto lôn lagèe moto geurubak jih. Hai moto Espass, yum meunyoe tapeubloe lhèe boh manok agam bèk tulak péng. Manok agam. Meukilo cit bagaih lagu tapeubloe kan. Jadi lôn tuan cit hana sapeue na. Pakai moto nyan jak dakwah, lhèe pat lôn éh. Trok keudeh u Bireuen lôn éh 2 jeuem karena brat that goyang moto leumoh. U Kuman Tanjong lôn éh sijeuem, i Geumpang éh sijeuem siteungoh. Meurangkat keudeh, trok keudeh rumoh Pak Keuchik Pantai Cermin éh bagaih nyan 2 jeuem. Nyan ban cara lôn jak mi, leumoh asai ka goyang leumoh. Maka lôn mita moto laén pih hana mungken, hana péng hai tasewa. Nyan moto aneuk miet lôn cok nyan. Dari nyan mangat jak na AC-AC dumpeue jih, na AC-AC tabuka kacai, tamong AC na peutalông. Jadi nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh, nyang peureulèe lôn peugah. Meunan trok u Pantai Cermin lôn peugah haba lôn duek lagèe nyoe. Insya Allah su jiteubiet, teunaga lôn tuan na, cuma nyan hai lôn dong. Nyoe sampai ngon uroe nyoe gohlom istirahat. Nyoe mi dan ayah sekalian, karena Allah nyang pertama nawaitu geutanyoe bunoe mi. Nawaitu lôn tuan. Na seudeukah, hana le seudeukah ureuëng bri. Meunyoe tapeugét kalkulasi mi, takalkulasi hanseb dengan pas-pasan, lebih-lebih sedikit untuk uang kerja. Meunyoe takira nan, tapi bukan itu sebenarnya. Bukan itu. Karena Allah. Nyang keujeuet lôn dakwah leubeh kureueng mulai thon 80 lôn ka lôn dakwah. Sampai ngon uroe nyoe, nyoe ka tuha. Meunyoe meunan nyang peureulée lôn ajak droeneuh mamandum, keikhlasan até dan peulihara lidah bék dusta sagai-sagai. Nyoe nyang peureulée that lom, lidah bék dusta, até bék meukuruk parék mi. Sabab nyoe tu peulihara geutanyoe singoh. Sabab nyang man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, nyan kon tahafai. Jeuet keudroe teungoh watée sakratul maut, meunyoe nyoe gleh, nyoe gleh. Maklum ipeugah lé ureuëng, ureuëng meukat ubat, Teungku Kasem meukat ubat. Nyan ka trok u Amerika. Nyoe na lôn lom nyoe cadangan nyoe tanggal 5, tanggal 6 lôn beurangkat lom u Jakarta, dakwah tanggal 7 dan tanggal 8. Tanggal 6 beungoh-beungoh meurumpok ngon awak Malaysia i Medan. Ijih itam, icalon DPR untuk partai PAN Amanah Nasional, untuk Partai Amanah Nasional, tapi dapil peue kheun, dapil kota DKI Jakarta, tapi ureuëng luwa nanggroe. Nah, ka lôn iba keudeh mungkin berkampanye di luwa nanggroe untuk calon DPR nyan. Tapi nyoe meunoe lôn peugah ilôn, sabab nyoe na peurantara Teungku Haji. Jadi lôn meunyoe seuhat lôn jak, dan meunyoe cocok lôn keurija. Dan lôn keurija nyoe kon tujuan ulôn tuan keupeuleuet, karena ureuëng geulakée bantu. Nyoe lagée Trienggadeng nyoe singoh akan na calon bupati teuntra. Ureuëng Pantai Raja, nan gobnyan Pak Idris, gobnyan teungoh ideh di Medan. Ha, gobnyan geukeurija bak perkebunan. Jih takalon forum ureuëng sabab inoe geutanyoe meunyoe kon ureuëng carông tapiléh keu peujabat, nyoe kali nyoe, nyoe JJKA ineuk tarek di Aceh. Aceh ipeungeut sabe-sabe lé Jakarta. Pakon jeuet keu ipeungeut, meunyoe hana ipeungeut kon Jakarta. Itanyoe sabe ipeungeut, meunyoe hana ipeungeut kon jih. Iték watée idong keupeue ipék lagée siblah. Keupeue? Meunyoe ipék ban 12 kon idong iceuruep. Ureuëng timak cicém keupeue geupék mata siblah mi? Nyang meunoe? Keupeue? Meunyoe geupék ban 12 han deuh nyang keujeuet geupék siblah. Ci pék ban 12 pane deuh cicém. Meunyoe kon ipeungeut nyoe kon Jakarta. Jakarta nyan sabe ipeungeut ureuëng Aceh, mulai bak Soekarno uroe nyan. Nyoe aneuëk Megawati. Soekarno jiklik keunoe u Aceh, ilakée bantuan, tapi Aceh dikhianat. Undang-undang nomor 11 tahun 2006 sapeue hana ibi, meunyoe ibi siteungoh Aceh merdeka. Man salah Jakarta kon, jihak ipeungeut nyoe, salah droe nyoe bangai. Tamong lam warong kupi, boh kupi saboh, kupi susu boh saboh. Iboh susu lé awak meukat kupi wateuh. Iboh kupi, iboh susu iyup, bak punggong glah iboh susu. Nyang iboh kupi, nyang ipeuduek sendok, iboh lam piréng, itulak ukeue nyoe. Sendok na, kupi na, kupi na, susu na, ijok ukeue. Tajieb kupi tok hana tagawa, karena hanjeuet tagawa. Oh, tajieb kupi tok hana tagawa, susu ipak iyup. Peue salah warong hana iboh susu, peue tanyoe bangai hanjeuet tagawa. Ci peugah. Droe teuh bangai. Man tanyoe han tameungaku nyang keunan hanjeuet ipeuubat lé gob, sabab ureuëng tanyoe Aceh bang, carông gob han meungaku bangai droe pih hana teupeue. Ka lagée nyan nyoe, ngon gawa-gawa sapeue, nyoe pih JJK ineuk cabot. Bèk salah. Sapeue hana, termiskin ureuëng Aceh, ureuëng Sumatera Aceh uroe nyoe. Termiskin. Luar biasa. Bantuan leubeh. Rumoh duafa ibi, tapi hana trok bak ureuëng gasien. Ipeubloe 20 juta saboh lé asèe nyan dum. 15 juta yum saboh. Ureuëng gasien hana. Barokan anggaran APBN di Aceh ngon otonomi mi 15 triliun, 16, 17 triliun. Nyoe hana lé, tinggai ubé APBN sagai. Kabeh hana lé, sapeue tamaka péng aneuk yatim hana. Sapeue hana, nyang keujeuet piléh peumimpin bèk ureuëng raya su, ureuëng carông. Bah hana ya tura-tura lagée bui keudeh. Leubeh-leubeh Jakarta, beuna relasi keudeh ureuëng. Nyoe lôn neupiléh droe keudeh peubuet upie-upie nyan. Meujalan, hai meujalan na tuho Jakarta. Iba lé awaknyan lagée manok iba olahraga, iba ban Aceh, meutuho jalan na. Jadi ureuëng tajok Jakarta, ureuëng tapiléh keu beuna relasi, beugeutuho, beugeutuho lom droe keudeh. Nyang meunan bèk tapeugah salah gob. Meunyoe na sayang keu ureuëng Aceh, hana sayang peubuet peue nyang galak aju. Maka ulama beumeusaboh, ureuëng carông beumeusatu, peugöt Aceh keumbali keu depan. Aceh nyoe rot iwoe basa teungoh. Sabab lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, nanggroe Aceh nyoe akan jatuh dalam keukuasaan ulama singoh. Ulama geubagi nyang teuh ulama, nyang geukheun waréh Nabi nyang teuh. Ulama le ureuëng meuileumèe, nyang waréh Nabi nyang teuh. Ibeudôh ureuëng iateuet rumoh droeneuh. 100 boh iba suwa, 100 droe ureuëng ineuteuet rumoh. Trok ulama. Iteubiet haba laba ulama, suwa maté ureuëng iplueng. Suwa maté ureuëng iplueng, hana dai iteuet rumoh. Nyan nyang geukheun ulama waréh Nabi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Tapi ureuëng nyoe takalon treuk, mupake antara gampông nyoe ngon gampông jéh, mufitnah antara keulompok nyoe ngon keulompok jéh, gara-gara iteubiet pembicaraan laba bah ulama, nyan kon waréh Nabi. Jadi nyoe beuhati-hati, bék kalon bak pakaian ureuëng. Qulubikum a'malikum. Perbuatan mereka dan hati mereka. Coba neukalon. Pakriban. Nyang keujeuet mi singoh nanggroe Aceh akan kembali kepada dasar. Maka singoh meuri ija atra nyan. Baik dia, meunurot nyoe itu harus ureuëng carông-carông nyang tamita. Carông ilmu agama, carông ilmu dunia, dua-dua beuna. Mai peugah ureuëng nyang han jijok aneuk bak sikula jeuet keu kafé ureuëng nyang geupeugah. Ka keubah geupeugah keudeh atra ka leupah. Tapi peureulée ureuëng nyan, ureuëng nyoe ka peureulée meunoe. Boh meunyoe tajok aneuk bak sikula jeuet keu kafé, ureuëng nyoe lam pesantren ka sikula. Pakriban ma kafé, ka kafé ma ureuëng nyan. Ureuëng jéh peureulée meudeh, ureuëng nyoe peureulée meunoe lagée ureuëng tanyoe, ureuëng nyoe hanjeuet limot, hanjeuet hormat bendera merah putih, hanjeuet meuhukôm ngon Pancasila. Nyang ureuëng nyoe manyét-manyét peulimot jok keu bendera nyan hana peue. Nyang manyét mak teuh. Adak beda-beda jih urusan teuh, meudeh-meudeh teuh meunoe-meunoe. Nyang keujeuet, Nabi kan meunan geupeugah, "Man aradad dunya fa alaiha bil ilmi, wa man akhirah fa alaiha bil ilmi." Bahagia donya iéleumé, akhirat iéleumé. Bandua beuna. Geutanyoe tapi sapeue peureulée meudeh. Lagée ureuëng jih kon geupeugah lé ureuëng lôn deungoe lôn teuh muda-muda lôn. Teuh tabeuet-beuet geupeugah. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya tamong syeuruga, awai ureuëng gasien 500 thon apa. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya tamong syeuruga, awai ureuëng gasien 500 thon tamong syeuruga. Kon seunang teudeungoe. Uroe nyoe peue hantom geupeugah lé atra nyan. Pakon? Ureuëng peugah nyan ka abéh kaya, dum peue geupeugah bék tamong ngon nyan teuh. Nyan akan beda-beda nyan. Tapi meunyoe Nabi kon meunan, uroe jéh lagée nyan, uroe nyoe pih meunan, hana geutuka-tuka. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mak dan sekalian, tawa basa bunoe kan, meunyoe meunan atra nyoe kembali kepada untuk surga bunoe, taharap surga Allah dengan tatuntut ilmu. Udebkan majlis taklim, jak walaupun sijeuem sekalipun, sebab 'oh tamaté singoh peureulée. Nyan, peureulée tabeuet yoh gohlom maté beuet. Nyan, meunan seumayang bék tapeubah bak gob. Hase, hase peubah seumayang. Ka lheueh gohlom peugah, hei maksud, Saidina Ali hana geuteurimong. Geutanyoe, ilong na utang bak gadeng-gadeng 100 juta. Neujak droe Teungku Kasem, ilong na si utang na 15 juta, neutanggong droe siat. Utang droe lôn hana neubayeue lah tanggong utang droe, ka lakée sipak bak ureuëng meukat gadeng. Gata gura, kiban dan tanggong seumayang gob. Droe tahan. Nyang keujeuet teuma hana merasa penting nyan, syariat jih ringan. Ringan syariat hana payah keureuja lé. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, geutanyoe seumayang wajéb talakukan. Hanjeuet keubah pih seumayang. Meunyoe ka hana taseumayang takada jeuet. Meunyoe ma teutinggai seumayang, daripada taboh breueh takada keudroe teumantong. Leuhô kada bak leuhô, asa kada bak asa, keuma teuh taniet ju seumayang. Putéh ajoe breueh, ajoe ukur laén, keu seudeukah jeuet, tapi bék taharap untuk tôb wajéb kana ngon sunat hase. Bék gadôh peubuet sunat uroe seupôt wajéb tan. Nyoe lagée buleuen Maulud kan. Kok raya-raya khauri, di uri nyang pih halat, sa, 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 aweuek awang, sa, konyet, asa tan, mugreb man. Pat geulat teuma khauri Maulud teungoh. Memang gét, tapi ingat lahé Nabi, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ureuëng lahé, ureuëng peuraya ureuëng lahé, na kheueh nyang memberikan syafaat. Kan gét nyan. Tapi bék takeubah nyang wajéb. Kapan pun kita, di mana pun tetap sholat. Itulah yang penting. Sabab meunoe, geutanyoe kan ka tapeubuet beu ikhlas, tameuruntot ngon geuteurimong lé Allah. Meunyoe ngon ibadat bék neuharab teurimong, 2003 lôn seumayang, asa blah déh Peudawa Rayeuk na meusi droe uneuen, 2003. Awak GAM nyoe keu lagée nyoe iduek bak binéh meuseujid luwa. M16 sikrek ateueh bahô. Ipreh lewat moto Rio. Paih lewat moto Brimob, dong mitimak. Alèh sira iplueng itimak, lhèe pet mata, hana nonton. Maksud jih, oh nan tau bira moto hana keunong. Idang moto-moto jiplueng di jih, meujigrok Brimob, meujibren di ateueh meuseujid. Rrrr, disiram lé Brimob, inan tuber bude jih ka bunoe ka iplueng. Kamoe teungoh seumayang asa, peuet i meulasah. I meuseujid, Teungku Imum sidroe, makmum lhèe, makmum teumasok lôn. Paih Teungku Imum geuneuk rukuk rakaat nyang keudua, beudé Brimob ateueh meuseujid. Rrrr, Teungku Imum geurukuk, ya Allahu Akbar. Hana geubeudôh-beudôh lé. Nyan nyang ka. Nyan meunyoe lôn trôp lôn, Meunyoe lôn crok lôn, ka kon nyoe lôn pike. Hai seumayang 13 boh rukon, meunyoe tacrok kan ka jeuet 14, nyoe ka kon lah até lôn. Jadi karena nyan lôn kalon ka reuloh seumayang geuh, lôn tamong lôn u dalam saboh langkah. Keu ka jeuet lôn ngon Teungku Imum, meunyoe hana lôn tamong takot reuloh jih, nyoe cit ka reuloh, peue tapike nyoe lom kan, bèk reuloh jih jin. Jadi, lheueh seumayang lôn tanyong bak Teungku Imum, keupeue Teungku crok bak takeunoe rukuk keudua rakaat bunoe? Mah hana kudeungoe teubudé nyan balom. Kan teubudé lôn nyang keupeue neucrok. Hana jeuet beutôi lé Teungku, si ikeue lôn tantang budé. Memang ikeue. Tapi ka han beureutoh bintéh meuseujid lagèe beuteumbok tembok nyan, ka han beureutoh ngon M16, kecuali GLM hom lah. Peugah lôn, "Hai Teungku," lôn kheun, "hai Teungku, salat mihrajul mukminin, sembahyang mihraj. Hana taék u langèt ka geuék Nabi, tapi hana payah ék lé. Jadi sembahyang mihraj, salat mihrajul mukminin." Sembahyang mihraj berhadapan dengan Allah. "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Ke mana kamu menghadap, ke situ wajah Allah. Berhadapan muka ngon Tuhan lam sembahyang. Meukeue-keue deungon Allah. Peue mi neukheun lam sembahyang? "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sembahyang lôn, ibadat lôn, udép lôn, maté lôn demi Allah, lôn pulang keu Droeneuh, hai Tuhan. Meunan meuseubudé keupeue geucrok? Nyang bunoe udép maté ka geumeusumpah-sumpah geupulang. Meunan jih meuseubudé han geuteumeung crok, peue sabab? Ci neupeugah. Sabab geutanyoe Tuhan na, Tuhan hana, seolah-olah hana tapeucaya. Gohlom na keuyakinan, maka Teungku iman kita bertingkat-tingkat. Iman yakin, ainal yakin, hakul yakin, kamalul yakin. Tapi ingat mi, serah kepada Allah kesemuanya. "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." Serahkan dirimu pada Tuhanmu yang hidup, yang tidak pernah mati. Nyoe hana susah. Geutanyoe hana berpisah, hana bermusuhan dengan saudara lingka. Karena semua kembali kepada Allah. Maka até beugleh. Meunyoe gleh até, udép seunang, até mewah. Meunyoe ureuëng hana gleh até, lagée ureuëng lom peurumoh, lom gob éh ngon peurumoh. Tacungké bintéh, talom gob éh ngon peurumoh. Nyan até talom nyan, peue ureuëng nyan susah, peue geutanyoe nyang tukang lom, ci neupeugah saja. Tanyoe nyang lom susah jih, meujipeuroe that. Jadi tanyoe brok até, tanyoe susah sagai. Oh, dia ka buet teugau kaya, nyang ka nyoe hana peue-apa, ngon pruet ngon ayah, hana miet tam paké wab kaya gob. Nyang ka nyoe sagai nyang susah. Jadi kiban cit Allah sudah geuatur, sabab mandum bak Allah. Nyan corona barosa nyan. Nyan geubri corona lé Allah. Ka geubri lé Cina lé ureuëng. Nyang keudeh dawa ngon lôn ureuëng dum. Pane buet Cina nyan. Jih meunoe lôn peugah corona nyan, Allah setiap na tujuan Allah berbuat sesuatu, na brok, na gét. Contoh, brok that pancuri, seungkét keudè cut saka 6 on siteungoh. Ka meunan brok that pancuri, seungkét keudè cut saka 6 on siteungoh. Gara-gara brok pancuri lagot éngsai pintoe, lagot pacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot labang, lagot papeuen, na beuutôh peugah bintéh rumoh. Dan meuhana pancuri budok nyan beubintéh rumoh droe na paké. Man brok beuôk manfaat rayeuk ka hana peue nyan. Gara-gara na corona nyan ka kaya pancuri-pancuri di Jakarta, Luhut Panjaitan, Menteri Pertanian, kon di nyan péng nyan aku, ureuëng pih hana-hana peunyakét ipeugah peunyakét laju. Maté keudroe ipeugah corona ngon jih icok péng, ka jai that péng nyan. Hal nyan nyang peunyakét corona nyan memang atra Allah kon atra Cina. Ma asaba min musibatin fil ardi, hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe geupeugah. Wala fi anfusikum, atawa ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Peunyakét corona nyan ka awai ka na. Pajan masa ka na? Masa Allah nyatakan, "Iza arada syai'an ayyakula lahu kun." Watée Allah katakan kun, ka meutuléh di azali, lahé sagai bak Cina barosa. Lagée contoh, Allah peutrön Quran 20 juh sigohlom lahé Nabi Muhammad. Geupeutrön 10 juh watée Nabi Muhammad. Treb Quran geupeutrön 10 juh, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Ada meunan 10 juh Quran, 10 uroe mantong tujoh juh uroe ngat bagah lheueh. Pakon uroe 22 thon? Kullu syai'in sababa. Setiap buet punya sebab. Maka lahirlah Quran asbabun nuzul, dengan sebab turunnya Al-Quran. Geupeuseubab sagai bak Cina. Ata nyan, nyang pada prinsip Allah nyang bri. Nyang boh nan corona Cina, kon cit. Nyang boh nan corona Tuhan, kon cit. Nyang boh nan corona ureuëng ahli peunyakét. Lagée ureuëng boh nan batée incin, tajak bak ureuëng plah batée incin, tatanyong, "Padub sineuk batée nyang itam nyoe, Teungku?" "Peue batée nyoe?" "Black jet," geupeugah. "Nyang mirah itam nyan, Teungku?" "Nyan biosolar," geupeugah. "Jih nyang kuneng peue batée, Teungku?" "Nyan batée apel." "Nyoe nyang mirah nyoe?" "Nyan delima," geupeugah. Nyan ka gobnyan tukang boh nan batée. Boh nan kayée ureuëng plah kayée. Jak u glé cok kayèe saboh glé, peugah keu papeuen sikureueng ôn. Lhèe ôn mirah, lhèe ôn kunai, lhèe ôn putéh. Peutrôh beutôi gadeng. Padub siôn nyang mirah nyan, ya, bah? 150 ribèe peue bak nyan? Meureuntè, bah. Nyang kuneng jih, ya, bah? Jih meudang jeumpa. Padahai ban surok nyan bak tampu, ma warna kayèe sagai beda. Geuboh jih meurôh warna. Jadi nyang boh nan kayèe ureueng plah kayèe, nyang boh nan batèe ureueng plah batèe, boh nan peunyakét ureueng ahli peunyakét. Meunyoe meunan mi lôn peugah ilôn bak droeneuh, setiap Allah yang memberikan semua itu sudah ada hikmahnya. Nyan keuh bandum dari Allah, hana dari manusia. Lôn bi beuôk teuk pandangan droeneuh ngat tawakal kepada Tuhan. Brôk jeuem, lam jeuem na 12 boh leumui. 12 boh leumui brôk jeuem. Nyoe jeuem poh 12. Poh 1 ka na lam jeuem. Poh 1 ka na. Nyang gohlom na bak poh 1 putra. Nyang gohlom na bak poh 1 pu, jarôm. Poh 1 ka na, nyang gohlom na jarôm, jarôm nyang baru duek bak poh 12. Jadi bandum ka na hideh di azali, qadarullah yang belum terjadi. Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun, watèe Allah nyatakan, jadilah itu semua. Nyang keuh hana meusaé bak Tuhan. Teuma tanyoe meunyoe hana keuimanan, hana keutauhidan, hana beutôi Tuhan, ka salah si pulen, ka salah si pulen, mupok aneuk ngon moto, ka salah moto. Padahai Allah yue pupok ngon maté. Bandum hideh bandum bak Allah Taala. Jadi kaum muslimin berbahagia, meunyoe keunan tapuwoe hana susah, hana gundah, hana apa-apa, semua yang ada kita terima. Kaum muslimin yang berbahagia. Awaknyan meunan keuh mi lôn peugah supaya tawakal kepada Allah, ngat seunang até, ngat mangat até. Yang pertama lôn peusan sigoe teuk, ibadat berdasarkan ilmu, menuntut leubeh penting daripada ilmu. Bah, lôn lakèe meu'ah, meunyoe ibadat hana ilmu, hana geuteurimong lé Allah. Jadi neujaga dalam kelompok pengajian, lam kelompok ureueng gampông, nyoe babah bèk lé dusta, até bèk lé brôk, supaya Allah geuteurimong semua doa geutanyoe mi. Mudah-mudahan talakèe bak Allah dan aneuk peureulèe juga, beuna aneuk bahagia, beuna ilmu, supaya aneuk berguna watèe maté geutanyoe singoh. Ijak bak kubu kon hanjeuet jak bak kubu jeuet nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, meunyoe aneuk ijak bak kubu uroe nyoe, ijak baca doa keu geutanyoe jeuet. Ibaca i rumoh pih jeuet cit, tapi pada prinsip jak bak kubu nyan, tujuan jih mi hana laén untuk taingat droe pih akan tawoe keunan. Meunyoe keu mak tameudoa, icong u jeuet tameudoa, hana meucé beurangkapat, beurangkapat jeuet trok bak Allah Taala. Nyan teuma aneuk nyang meudoa hana hijab geupeugah. Nyoe lagèe geutanyoe, lagèe lôn, mak hana lé, yah hana lé, tanyoe ka tuha-tuha, ka abéh maté ureueng nyan. Ilikot nyan dak seutôt nyoe teungoh. Insya Allah bikum lahiqun, nyoe pih tajak ka tawoe sikeunan teungoh. Teuma ureueng nyang seunang that até, ka tadeungoe ureueng maté bak lôn inoe hom. Teuka maté ureueng mangat até ureueng nyang udép geudeungoe. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Pulan bin Pulen, seunang meusaboh keuluwarga. Hai kawoe u rahmatullah, meunyoe u rahmatullah tawoe, keu nyoe syeuruga teumpat teuh. Teuma na teuk pruet inong balai, tak putôh dua lé ureueng gampông, woe u rahmatullah nyan cit na peugah. Nyang geukheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kon woe u rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Ban tapeugah u rahmatullah, ureueng ada, apa jua tagoe pi woe u rahmatullah ka maté ka seunang. Woe u rahmatullah. Aneh rahmatullah, kan pintoe nuraka nyang geubuka Tuhan. Mi, innalillah, sesungguhnya milik Allah. Nyang toh milik Allah? Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, nyan milik Allah. Geutarek pulang lé Allah, innalillah, milik Allah. Babah hanjeuet tameututoe, mata hanjeuet takeumalon, geulinyueng hanjeuet tadeungoe, teuga teuhana lé, inong tari hana galak lé. Geutanyoe jak u Arab tapi hideh sikula, tapi ka bangai, ka bangai, ka teujing ateueh nyan. Innalillah, milik Allah. Geutarek pulang lé Allah milik geuh nyan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan ka milik Allah. Geucok pulang. Milik Allah kembali kepada Allah. Innalillahi wa inna, milik Allah kembali kepada Allah. Nyoe tuboh nyoe dari pat geupeugöt? Dari tanoh. Khalaqal insana min salsalim kal fakhar. Dari tanoh geuculok keudeh lam tanoh basot. Óh lheueh geutarek milék geuh nyan geubuah basot, nyoe geusak keudeh basot. Meunyoe kheun bada keureukot, óh meu'oh basot meugisa. Ka jeuet keu tanoh lom. Nyang keujeuet mi dan sekalian, man geupeuudeb lom Allah, geupeuudeb lom singoh. Jeuet geupeuudeb. Kon hanjeuet, meunyoe hanjeuet, pane mungken Tuhan geupeugöt syeuruga geupeutô bangke u dalam, ka hana mungken, ya. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Jadi bandum geupeuudeb lé Allah Taala, nyang geupeumaté, geupeuudeb lom, geutarek lom keu geuh nyan. Nyan keuhinan mi lôn peusan bak droeneuh, geutanyoe singoh tatawoe keudeh beuna dukungan daripada aneuk lam donya sigohlom maté jih. Item meudoa keu geutanyoe. Dan doa nyoe silahul mukminin, doa seunjata ureuëng mukmin. Talakée bak Allah Taala geubri, hana geubri, nyang geubri nyang terbaik bagi Allah. Nyang terbaik bak Allah nyan keuh nyan rukun iman nyang keunam, buruk baik datang dari Allah. Hék talakée teuh hana geubri, nyan nyang terbaik. Gohlom meulakée teuh jih ka geubri, memang nyang terbaik bak Allah. Bék beungéh keu Tuhan, droeneuh gohlom na ureuëng laén kana. Kalau kana meunan, hék keu seumayang, beda sapeue tan jih, hana masa ka kaya. Bah meunan keudeh. Urusan Allah yang terbaik. Jadi mi taleueng paleuet bacut tameudoa bak Allah keubeurkatan geutanyoe bandum di Aceh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet saleuem keu Rasulullah, panghulée ummah. Keunong mah gurée doa lôn lakée lam jeuet saah desya neuamphon dan neuteurimong amal ibadah. Oh ya Ilahi, keu kamoe neubri taufik hidayah, ahli famili seujahteura neubri dunia akhirat. Aceh mulia, nanggroe seujahteura, cintaan umat, beujiôh mara, maksiet bubena neubri beuleunyap. Kompas ngon korupsi nanggroe seurambi beugadôh leugat, arak ngon judi bubit geupeuli uleh peujabat. Sombong ngon congkak neubri beujarak nibak aparat, seugeunab bansa beumeubudaya akhlak Muhammad. Rasa saboh ma alim ulama abri ngon rakyat, seumangat Al-Qur'an neubri beungisa wahai hadarat. Oh ya Ilahi, kamoe Aceh neubri iman beukuat, sabab hai akhi macam teujadi bak jinoe siat. Bék gadôh nama daerah istimewa modal raya that, phon puéh soe-soe nyang kuéh umu beusingkat, soe-soe nyang dengki nyang jeuhet beugi neukutok leugat, tindakan keuji peunyakét jibi keupada rakyat. Kutok droeneuh Rabbi keu PKI kafé sangkilat, jidengki keu Islam ateueh jih Tuhan bala neuintat. Sabang Maroke muprang bék na lé laôt ngon darat, phon neubri beulahé huköm nyang adé lagée kheun kitab. Neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab, jujur dan yakin keu fakir miskin sabe teuingat. Pungo ngaleh peurada ureuëng cedera bak geutem rawat, neubri peunguasa barô nyang takwa, barô nyang jingkat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mak peumeu'ah leubeh kureueng nyang ka lôn peugah haba kira-kira sapeue nyoe. Meunyoe na keusalahan lôn bak lôn peugah haba, neupeumeu'ah meunyoe na singgung droeneuh. Karena hablum minnas, hubungan manusia ngon manusia, lakée meu'ah, hubungan ngon Allah, bak Allah lakée amphon. Mudah-mudahan kadang lôn singoh maté lusa hana teuntée, kadang tuan pih ka tuha, meunyoe ureuëng maté dak mudah pih bisa maté. Tapi yang penting, oh, tawoe keudeh bak Allah, ngon lepas dengan manusia, tinggal berhadapan dengan Allah, Maha Rahman Allah Taala, Maha Pengampun Allah kepada kita bersama. Meu'ah dan leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah mi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.